chapter 2. Incwadi kaTito chapter 2. Tito chapter 2. Ngizofunda verse 11 no verse 12. Abafunde kanje. Kuba lubonakele kubantu bonke ubabalo lukaThixo lulolusindisayo lusiqeqesha ukuze sithi sincama ukungahloneli uThixo nokukhanuka okukokwehlabathi sihlale ngokunesidima nangokubulungisa nangokuhlonela uThixo kweli phakade langoku. Malibongwe ke igama lenkosi. Amen. Malibongwe ke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Si kudaba nguphathu ngoku. Sikudaba oluthi ubabalo luyahlukanisa. Amen. Ubabalo lunjani na? Luyahlukanisa. Ndiyayithanda mina lento abazalwane. Amen. Ubabalo ndifuna ukuyiphinda-phinda. Ubabalo luyahlukanisa. Umuntu odibene nobabalo uyakwazi ukwahlukanisa. Umuntu osetyenzwa lubabalo uyakwazi ukwahlukanisa. Nkosi yami, andazi. Khange ndithi mna umuntu osetyenzwa lubabalo ungcwele. Apho ngeke kuphinde kubekho sono, apho ngeke kuphinde kubekho mistake. Niyandiva bathandeka? Andifuni siphile impilo engeyiyo eBhayibheli ngoba sizawugqilazela. Kodwa ubabalo even songenile esonweni uvangalo babe kungafanelanga. Amen. Alikulahla ubabalo ngoba naku songenile. Amen. Ubabalo uqala lunqanda usaya. Manje ndithi kukhona into ekuthiwa ubabalo. Awuthi ngokungenile ke ngenkani yakho lujile. Usenza uphinde ukhutshwe lulo. Amen. Ngoba ubabalo ububele bukaThixo. Ithi iBhayibheli ububele bukaThixo busikhaphelela enguqukweni. Glory be to Jesus. Ububele bukaThixo. Sikhule thina ngabanye evangelini. Sazi ba umuntu uzaguquka efuneka ahoriswe. Amen. Ufuneka ushunyayela uloyiko. Uyabona nje ngoku kamba saside singabe nanhloni ngokwemfundiso esikhule ngayo. Nditsho ke evangelini noba uyakwephi ngawo kodwa ke evangelini. Kwakuba lula nje uxela umuntu bakaye ezulwini. Ngenxa nje isono esinye akayi phi ezulwini. Ufumanisa bake ngoku simkhonza uThixo ngoloyiko hayi ngothando. Sibuza umbuzo ke namhlanje lento ethi uThixo akasiphanga umoya wokoyika. Kutheni ke ukuthina sizawushunyayezwa uloyiko? Ndithetha uloyiko olurongo, lukhona lu-right. Amen. Uloyiko olurongo lolo lukwenza usuke kuThixo. Uloyiko olu-right lolo lufune lukwenza ufuna ukusondela ngoba uyoyika uba ungakude noThixo noma isimo sithini. Hallelujah. So ubabalo ke xa luchazwa ngabanikazi beBhayibheli kuthiwa bububele esibenzelwa nguThixo obungasifanelanga. So into ongayifanelanga bububele bukaThixo ongabufanelanga. Nalo ke ubabalo aluphelelanga apho ke bathandekayo. Ubabalo kukusebenza kukaThixo enhlizweni yomuntu nomphumela walonto ebomini. So ubabalo into ebonakalayo. Uyambona umuntu osetyenzwa lubabalo. Into ebonakalayo. Inesiqhamo lento bathandekayo. Akuyonto yangaphakathi kuphela. Ewe kum into yangaphakathi kuba kusetyenzwa kum ngaphakathi. Kodwa umuntu ongeyindimi ubona ngaphandle.
Ba lo muntu uyasetyenzwa lo lubabalo. Hallelujah. Sithathe ke ipoints ezimbalwa okanye ezimbini esiye sadlula kuzo. Sathi ubabalo lusihlukanisa namandla esono. Amen. Ndikhuleke mina ebandleni AGC eyona ngizothi ona mongo nobungaya kwephi African Gospel Church ona mongo ukuhlukana nesono. Amen. So ndizoyiqonda yona nansi lento esikhule ngayo kuthiwa sishumayela ivangeli lokuhlukana bathi bakushiye kanjalo uyaqhubezela ukuba lokuhlukana nantoni. Amen. Ngoba ivangeli bathandekayo liyahlukanisa. Hallelujah. Kude kuchiwo ke phaya ekhaya khulu kuthiwe uba ukhonza nathi ungahlukananga nesono awuye ezulwini. Awuthini? Awuye ezulwini. Inokubolo siyabangqinela futhi sithina ke ngoku sihlale sihlele esonweni nawo uzubabalo lwande nakanye. Amen. So ndiclear ngokuyilento evangeli lokwehlukana nesono. Amen. Ndicacelwe. Inoba ke futhi ndincedwe nayo ioffice leyo ukufundisa uba indicacele lento. Amen. All right. Sathi number 2 ubabalo lusihlukanisa nomthetho njengendlela yokuzuza ubulungisa. Abantu bacinga bazawuba ngamalungisa ngenxa yezinto ezinhle abazenzayo nezimbi abangazenzi. Ngumthetho lo bazalwane. Amen. Ngoba ngoku mhlawumbe ndenza ngcono kunawe. Hallelujah. So indibeke ngokulento kwizinga elingenhla kuwe ngokwami. Ngoba mina xa ngijonga ndenza ngcono kunawe. Ndenzela ubona umthetho uyingozi kanjani. So nditsho ndikhukhumale ke ngenxa yezinto mina endizibona ndenza ngcono ngazo kunawe. Babe nokunika enye into. Mhlawumbe wena wenza worse kunami. Ngenxa yezinto ezimbi ozenzileyo. So ubuzawugweba ivangeli ngenxa yezinto ezinhle ozenzile nezimbi ongazenzanga uyazibulala uzifake phansi komthetho ungaqondi. Amen. So impendulo yithi kule ndawo ndidlule uthi uPaulos ndiyilento endiyiyo ngenxa yobabalo. So ikey abo bathandekayo bububele bukaThixo. Hallelujah. Bubo obuthi umhle, bubo obuthi umbi. Ububele. Okay, make sihambe siye kulo muntu okuthiwa ngumzali. Amen. Uyazi ba umzali bazokhumbula xa ndithi ngumzali ke noba ungumalume, noba ungutata omncinci, noba ungubani. Amen. Xa ubona umntwana ebheda enjani ebheda make simhlambe ebheda ngalendlela ecaphukisayo. Andithi make sivumeni sonke ikhona into eyihali ba umiyeke mhlambe kuzoba right ngenxa yantoni yesisisa onaso. Xa sowuthe uyamkhuza ke ngoku nalapho umkhuzela uba kodwa angemki kuwe. Ngiyayazi lento ndiyithetha. Yeah. Nabuya ke ububele. Kodwa akusikuba ngawuzuyipointa lento erongo, irongo kodwa uyipointa uzigadile nawe. Yilando kuthiwa ukubetha umntwana umbambe ngesandla. Ngoba awufuni ayonkaleka le nale. Bakhona ke abangenaxesha akunika neayinichisa. Kabaya kayidibane nobabalo ke abo. Glory be to Jesus. So niyayiba into endizama ukuzana masidlule ke ngoba ndifuna ukubuyela umva kakhulu kwembe sithekelo sihlukanisa nomthetho. Intembi ngomthetho kukuzikhukhumalisa. Umuntu ophethwe umthetho bathandekayo uyingozi ngoba uhlele right here. Even wrong
ezazi uba urongo. Kodwa umuntu osemthethweni uhleli right. Uba uzayifumana into yokuba urongo, uzofuna isizathu sokuba kuye kwathini ukuze abe rongo. Ngoba akafuni nje yena abe rongo yena, kodwa kuye kwenzekani ukuze yena abe rongo. So uzayifuna apha kuwe wena mntu othi urongo. Uzayifuna apha kuwe ayifumane futhi ayiphindisele apha kuwe. Yilaa nto ke phaa esikolweni ebizwa ngoba yi-reverse psychology. I-reverse psychology leba ndisazi uba ndimonile uMicky but andizuvuma, ndizawufuna naye into arongo ngayo ukuze le nto endiyenze kuye iphinde ithwalwe ngubani? Nguye. Ilapha ecaweni le nto bathandekayo, ayikho eCape Town apho ndizawushumayela khona. Ilapha entsindisweni. Imikhuba ke yomthetho lo umuntu womthetho uthatha umuntu owenze ngqo esona senzile. Umuntu alo amhuqe, ndithetha umhuqa literally no, amhuqe amthintimpa phambi kukaYesu athi kuthiwe umuntu obanjwe exexeza makaxulutywe kuthiwa abakrexesi. Ndifuna ukubona ingozi yomthetho. Ingozi yomthetho ilele kutheni ngcono mandizisindise mna, bangafa bonke abanye abantu, mandizisindise mna. So ndizama ukuthi ke le nto umthetho ibisafuna uba ke izikitshwe, kodwa ke masidluleni bathandekayo. Luyasikhulula ke ubabalo emthethweni njengendlela yantoni na yobulungisa ukuze sizuze ubulungisa. No, ngokutata wethu Abraham wakholwa kwabalelwa ekutheni kuye into esenza kuthiwe singamalungisa kukuzinikela kuYesu. That's it. 3, ubabalo siyaqhubeka ke ubabalo lususa konke ukugwetywa kwabakuKristu Yesu. Ingathi ngasho imini yonke lapha. Ubabalo lususa konke ukugwetywa kwabaphi? KwabakuKristu Yesu. Amen. Amen. Ndikhali ukudinga icacisi. Khawususe yonke lento ekwenza ube nenhloni. Khawususe yonke lento ekwenza uzive ugwetyiwe kodwa ube uYesu. Uyeva ke ngoba nifuni ngoba ngijonga uba amen. Jo, hayi angazi uba ndingenza kanjani ukuze le obububi bam buxoleleke mhlawumbe. Amen. Andazi uba ndingenza kanjani uze andikwazi uyichaza nje bazalele, kodwa njengoba nindibhekele niyayiva into endizama uyichaza. Uyahamba ke usulwane u-12 50 kg yokugwetywa, omnye 28 yokugwetywa. Uhamba uyanzinyelwa. Amen. Ake ndithi lo muntu ohamba enzinyelwa ithi iBhayibhile ubuKristu. Okay, ndiyithini le? Ndiyabona mhlawumbi ukunzinyelwa kuba ungekayilungisi into ethile bekufanele bayilungise. Amen. Nandi unzinyelelwani ke ngoku soyilungisile. uSathane akafuni sihambe enkululekweni. Galatians chapter 5 kuthiwa ke ngoku ke hambani ke ngoko enkululekweni athe uKristu wanikhululela kuyo. But abazalwane banezifomo, bathwele izinto ezaxolelwa, bathwele izinto akusiwo noba singaphansi kwegazi, igazi elazisusa njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga. Hallelujah.
Haleluya. Amen. Ndithi mina ubabalo lifike luyisuse la ububele bukaThixo bufike buyisuse yana. Asisekho na kwimeko thina ukuba xa sixolelwe nguThixo yeyiphi into esingayenza ukuze uThixo avuye. Yeyiphi into esingayenza ukuze uThixo abone uba siyasola. Hey! Thixo makandipha amakholwa manje. Azayibamba lento ayisasasa. Akusekho ukugwetywa kwaba uKristu. Kodwa ngokukhona abantu abangalali umuntu uyaguquguquka yinto uYesu angasayazi nokuyazi. Bathi abantu uyabhuda kanti ibhuti uThixo uthi ndikuxolela ndithini ndilibale. Yintoni losele nayo wena ngoku? Usele nento uYesu angayazi. Okay. Kona bathethe inyana uYesu phela yazi bona. Maka ndibulunga ndiyilungise wena ke nomaciko. Usele nento uYesu akhethe ukuyilibala. Nangoxa unofika ume phambi kwaYesu uthi Yesu andaba ndingenza njani ukuze kubonakala uba eyanto ya last week no last week kude kakhulu ndiyanazi ubulawa nayo lento yaphezolo eyanto yaphezolo ndaba Nkosi ngathi ungamangala xa inokubuza Yesu uthetha ntoni. Because umuntu ohambe ethwele ityala lesono esixolele uthi lo muntu igazi likaYesu alinamandla. Kodwa beculwa alisoze laphela amandla. Xa egqiba kulitule evutha ehlala phansi athi Satan into lobuyenza last week. Ndaweni yokuba uthi kuye yendoda uSathane indoda kantombazana. Yendoda akusekho ukugwetywa kuyo. Bazalwane make step bold and handsome, bold and beautiful. Kawube bold phambi kukaSathane. Awukho bold ngenxa yakho, ubold ngenxa Yesu. Lilizwi elithi zihlukanisiwe izono zam nam. Ligazi likaYesu. Lento yokuvuma isono. Andaba ndawuze ndihambe nini ngento ebhali. Amen. Lento yokuvuma isono. Ukuvuma isono ayinokucela xolo. Ukuvuma isono ayinokucela xolo. Ukucela uxolo kukulungisa ubudlelwane phakathi kwakho nalo muntu okhathazene nako ucela ulungisa ntoni xa ucela uxolo? Ubudlelwane. But ukuvuma isono uyivula kuthiwa ukuthi kukuvuma kukuthetha lento uThixo ayithethayo ngesono. Uba ngikuthukile ngeke ndikwazi ukucela uxolo ndingavumanga kuba ndonile. Nikhona na? Ndithetha mna uconfess. To confess kukutsho lento uThixo ayitshoyo ngesono. Amen. Xa umuntu ezibona uba wonile ezibona akakasivume sosono usayibona le nto nansi le nto. But ukungqina kuwe enhlizweni ndonile nako le nto ukuvuma isono ukuthi ndonile. Utsho kubani? Kuwe ndonile. Asikayi ngoku enguqukweni. Sisathetha ukuvuma, to admit. Njalo nifuna isilungu. But njengoba nifaka uadmit nje ndenzela uba kube lulanyana. Kahle hle nguconfess.
ndiyocela uxolo kuwe ndingavumanga uba sisono le nto endiyenze kuwe. Ngeke. But xa ndicela uxolo, xa ndixolisa ngamanye amazwi, kufana noba ndikufaka i-rubbing staff kweli qhume ndikwenze lona. Amen. Ithi ke ngoku le nto kum, xa ubani exolisa ethi hayi mntampona bendicela undixolele ngeyanto, it means lo mntu usivumile into na isono. Yo, bengicela nithethe inyani, nyandiva? Nyani? Xa kusithiwa ubani akaxolisi, uba wazi uba ngeyokugqibela le iportion. Xa kuthiwa ubani akaxolisi, it means akasivumi isono. Umuntu osivumayo isono ube sethatha istep sokulungisa le nto ayonile. Xa elungisa into ayonile, ayikuvuma sono oko, ukulungisa. It means sesivunyiwe already. Woo! Emadoda. Le nto endivumana isono omnye komnye, mandize kwendikuxelela inyani yale nto endiyenzile. Imbi le nto endiyenzile kukona. Le ndiyenzile. Into ebandleni abanye bazazi namhlanje. Into ephambili kwabanye kukucela uxolo kodwa engasivumanga isono. Umuntu osivumile isono, umva wethetha nawe ethi uyaxolisa, uyamva utyumkile, uyamva unyanisile, uyamva ngamane sibiyela, akamane faka ukodwa, because le nto uyivume njani na eyedwa phambi kwabani? KaThixo. Sisono esi. Xa esithi uThixo uze ungangqini ubungqina bobuxoki, wena uze ubungqine. Ukuvuma isono ke kukutsho kuwe ndingqinile ubungqina bobuxoki. Ukuxolisa ngenye into kukulungisa ngoku le nto yenzileyo. Hayi suka madoda. Ayikuthi istory uzitsho kuwe kuqala uma istory ukuvuma. King apha nalapha Nkosi ndingqinelana nawe sisono esi, bese uthatha istep uyolungisa. Xa kuyinto kufuneka uyoyilungisa. Ngoba kuThixo kwanele ukuthi ndiyavuma Nkosi ndoni kwanele. Because uThixo ufuna uyitsho le nto ayitshoyo ngale nto. Kanithi amen. Kanithi bathanda. Amen. So uvumelane ukuhlutshwa nguSathane ngento ewayamkela uba yizongo. Uthixo into ayifunayo vuma xa wena sisono esi. Once uvume, ithi ibhalo uhambe kukhanyeni xa wenza lonto. Negazi likaYesu lifanike. Negazi likaYesu liyaqhubeka liyakuthini na? Liyakuhlambulula. Ngoba uhamba ekukhanyeni. Ubusazi ba umuntu osivumayo isono ngoyena mntu okhululekileyo entsindisweni. Umuntu okwaziyo ukuvuma atsho le nto ethethwa nguThixo ngale nto ayenzile, akekho umuntu okhululeke ukudlula lo muntu. Ngoba akalindelanga validation yabantu. Ngexesha uvuma, Nkosi ndiyavumelana nawe, bubusela oku endibenzile. Intoni igama lami? Bubusela. Uthixo unika ipeace yakhe. Qhubeka ngoba kusekho ugwetywa kwaba kuKristu. Andazi banza ngithini.
andazi uba ndizame ukuthini. Cela phakamise isandla ondivayo. Usiphakamise ndifuna ukubona. Amanje xa ndisendaweni enye kanti kudala ndifika. Hallelujah. All right. Okay. Mandiqhubeke ke. Kwabandivile. Ngoba ngekandiva kakuhle bazayibamba ke xa ndiyandiqhubeka. Sithi Romans chapter 8 verse 1 noba simfundanga. Ngoba ke ngoku akunjani? Akusekho kulahlwa, akusekho kugwetywa kwabakuKristu Yesu. Then umbuzo uma uzibuze wona, ingabe ukuKristu na? Ithi ngimpendulo ibe seyithi ke ngokwindaba wena ke awusengu kwamlahlwa, abakwamlahlwa basemadamini kuphela. Awusenguye ngoku olindele ukugwetywa. Ngoba uSathane makangeni kuphela lesistyle salompo. uSathane uzawusenza isona ngethi thethani bazana. Amen. Bazana basekunzima nokuthi amen. Andisabizwa nandoshumayela kwenye indawo nyani. It's true God. Hallelujah. Amen. Nangu uSathane. uSathane into azawuyenza kuqala. Uzaku-accuse, uzakusola. Amen. Amen. Once wamkela ukusolwa nguSathane, uSathane ukusola ngokusoso upasile akusola. Once uyamkele yanto azobeka ke i-condemnation isigwebo. Ngeke ukhululeke uzazi ukugwetyiwa. Xa uzazi ngoba nansi the problem. Xa uzazi uba akusekho kugwetywa kwabakuKristu Yesu. Ukubuyela lethu abangabi ngenyama nanto. Ukume nje kulanda ngoba ke ngoku akusekho kugwetywa kwabakuKristu Yesu. Why? Because nasiphina isono sam nabuphina ubomi amavesi esonweni uYesu wagwetywa ngenxa yesono. Okay, nisindisiwe bazalwane? Oh. uYesu nguye owathabatha isigwebo santoni sesono wasithathela kuye. Wena xa usindiswa uyakhutshwa ekugwetyweni ngoba uYesu wagwetywa ngenxa yakho. So isono asinabango empilweni yakho ngoba uYesu sewalibhatala ityala lesono, sewasibhatala isigwebo sesono. Even ngoku usenzile isono namhlanje, even ngoku uzawusenza ngapha kwakusasa, wenza into eseyathiwani seyabhatalelwa. Thank you. Wenza into engasabalelwa kuwe ukuze wena ube safe. Yivume lento uba bububi obu ukuze igazi likaZulu liqhubeke nomhlaba. Amen. Hey. Kuba sinabantu bobabala babahlele esonweni. uPaulos uyabuza sithini na ke ngo siqhubeke sihlale. Into engahlalisi esonweni lubabala. Amen. Thina sixolelwe ngokuphelele. Ukuxolelwa kwam njengoba ndisindisiwe. Ndiyalithanda ke ligama ngoba umuntu uzawuyazi le. Alukho ngezitolments. Akugadwa uba ndone ndixolele. Akugadwa ube ndone ndixolele. uYesu wabhatala. Woo! Paid in full. Wabhatala uYesu ngokupheleleyo. Akasihlawulelanga isono uYesu ngezavenge.
uzawudla umngqusho kunini ngahle ngikhohlwa nevesi nje ile lolubisi esilolu phapha ya ndithi uYesu wabhatala wenza into ekuthiwa i-settlement walibhatala ityala walithina waligqiba akahlalanga ezulwini emane ebhatala okay ubani wonile ngo alright ngiyobhatala ubani wonile ngo wabhatala wagqiba so that abakuye bangabisa gwetjwa ababani ngenxa yento bathandekayo kutheni bengasazi ukwetjwa andiba ngoba isohlwayo sesono saba phezu kwabani kaYesu isohlwayo sesono asikho phezu komzalwane kodwa siphezu kaYesu asikho phezu komzalwane kodwa usengxakini umzalwane ozawuhlala esonweni ngenxa yoba ethi igazi likaYesu liyamhlambulula kodwa yena uhlele esonweni because ubabalo aluhlalisi umuntu esonweni ngeke lwenzani ubabalo lusiqeqesha ukuze sithi sikuncama ukungahloneli Thixo nokukhanuka okokwehlabathi sihlale ngokunesidima nangobulungisa nangokuhlonela uThixo not ezulwini apha eAlfredinzo. Amen. Amen. Ndithi ke asisekho phansi kobunzima bokuziva sinetyala nehlazo. Asisekho phansi kobunzima bokuziva sinetyala nehlazo. Uthi uTata uSipho Makhabane walithwala ihlazo lethu. Maye bheka usizo lungaka sakhululwa thina. Amen. Amen. Izono zethu azisakhunjulwa kwazona. Uyabona xa sino unokuthathwa bani ngoku uthathwa ngubani bani abuse kwi-restaurant yobani andithi xa ifika kule restaurant yobani wena unje uyazibona unjani wena uyazibona na ungumpha ochutywe wathwani wena walahlwa wena uyayazi nje loo nto into okuze uthambisile namhlanje ayithiwa ungulo wena lo awuntoyanto wena uludwayinge nje wena into yokusizelwa nje cha usewahlamba nje baba ngecawe namhlanje wena njokuwe ngqo zoba sathini uthi ngokuyile nto sithetha ngayo yena kufika ubani wakuthiwa isiphiwo siyakuthatha sikubeke sikuhlalise phakathi kwabakhulu. Kufika ubani akuse kwi-restaurant ongazange ucinge uba uyawuze udlule emhlabeni uyile ku akubhatalele for unyaka wonke uba nanini ufuna into ephaa dlula nje akunika ikhadi lokungena abhatale in full ngokupheleleyo. Awuzumane ke ngoku uthi xa kula restaurant umane ukhwaza yena kuyasayona awuzumane ugesa ndiyayo ngicela sidibane emnyama yena ugqibile wena ungena entweni ayikwenzele yona wayigqiba. Yiyo le nto ndithetha ngayo. Iindleko zenkululeko yakho azikho kuwe, zikuYesu.
Jesus. Baqaleka abantu lo muntu waphila impilo yenqunqu kodwa siyamaza kathathi intweni. Silo simbone engena phansi xa ebedolophu. Sibona usimanisa kodwa kungena into ephachile phela neziqunuka jongo. Mhlawumbe nephusha libe nokuzisula. Kodwa kunekhadi lokungena pha kungena indlu. Kuba wahlawulelwa. Nenqunqu ungena phansi manje zizithi ubuphakathi uye kweyona tafile. Uhlale phakathi kwabo pha. Ulibele neperfume. Ngoba ayikho into ekhona kuphela yivume yokungena. Nokungenise apha. Ndithi nokungenise apha. Akalingani naye nomnye wabantu abakujongela phansi apha. Hayi iqali into okubizwa abaxuphi. Make kulandelelwe lo muntu. Utheni wathe kwisisimo kodwa wangena kwezindawo. Simazi make kujonga imali uyithathaphi. Kube sekuthiwa ngokwalula lonto. Yani kula restaurant niyombuza phaya uba bamnika njani. Xa kufikwa pha kuthiwe hayi kunomfo wapha ekuthiwa nguYesu. Uvele indleko zakhe wazihlawula zonjani zonke. Wakubalisela abantu abanefika bebhatala yena ufika adle. Yena ufika adle. Ile nto uYesu asenzele yona abazalwane. Susindiswa ingathi ungokusize asisengabo abokusizelwa thina. Njengoba ngishumela lezilungwana ngiziluma nje uthu selifuna la restaurant. Uvile na? Amen. Xa kuthethwa ngezoni asikho thina. Ndithethi ngobusona. Thina asizozoni, thina singabo aboni. Thina singabangcwele abonayo ngamaxesha athile. Singabakhethiwe thina. Singabanjani? Singabakhethiwe thina sibekwe ecala for injongo kaThixo thina. Banze ngathi ungazinxibe ekhaya. Ungazinxibe ekhaya. Kakulinge nje uzinxibe ekhaya. Lokukhumbuza izolo lakho. Amen. Lokukhumbuza izolo, mkhumbuza ikusasa lakhe. Ngoba elami izolo lahlawulelwa. Bathe lakhe ikusasa lisemile isiwoko. Xa ifika usathane zokuhlupha ngezono, mhluphe ngengomso. Uzakuthetha inyani isiwoko chapter 20. Kwincwadi yesikhilelo. Isiwoko sibekelwe usathane akho bantu enungiselwe isono. Nomnye. Kodwa inqwabe phango ade silindile. Ilinde isiwoko kusayiwa. Nikhona bathandekayo. Amen. Babona abantu uyihlambeka. Hoyibo kanti khona kudla khona. Udlapho kudla khona iMK. Nabo kudla khona iAC. Kodwa awulolungu nala uphina umbutho kule muntu. Udlapho kudla khona omeya. Udlapho kudla abakuboni ntana kule restaurant. Abakuboni bayabona uyehlambeka. Wena kanti wena wenza ngantoni na? Nalo ithuba. Nalo ithuba. Yelithi iBhayibheli hlanu ready. Hlanu njani? Hlanu ready. Hlanu ready. Ndana khawumehla. Na ngifuna udle na. Ngifuna udle nawe nje. Uqumbe ungaqalekisi. Ngoba ndizothi ungaqumbi. Uqumba into ihamba nento. Hallelujah.
Siyamazi akathathi intweni, siyamazi nakule family akho kwanto yakhe akacontribute nange 1.5 leyamanzi. Kodwa uyehlambela. Uyevela. Uthi xa ethe wathetha. Sifane nje simjalise ngoba ikhona into ozayenza ke manje. Sanmatha niveli ba kweza family zenu ezimbi. Ngiyamphele enhle lento yandilahla. Glory. Hayi mna nhloni mnyama family yandilahla. Nangendloni ave ndibathanda. Kodwa ngoba bayayibona ngoba hayibo. Uye manje ehlambe kusilwana. Uye manje ethi mhlambe bahleli bezabuza wenza ngantoni ngoba siyakwazi uyimpula kabantu kalujaha nalo ithuba lokufaka uYesu ukungamfaka umhlabakana mfaka mhlabe kubuza xa bekubuza efamily yeka lento yakho yokuphapha kamxela umakhele ukuphapha suthi yabona nje abethileke namhlanje ngibaxela ngoYesu ngibaxela ngoba ukuthetha ngoYesu ngubani manje ngubani ngoba into abazakubuza le1 so ugqibile zakho nqa yebo ayitshonda bakwazi awuthi nje wenzela makehlekazi ithi bekubuza lento abayaziyo ngabani ngawe ngoba ufike waphapha ngabani uYesu uyeke uYesu bashayine ngawe babe sebekubuza ba ushayiniswa intoni xa sebekubuza baredi ukumamela uyadlula nje bayisibizeni uva kuthiwa hayi abantu abasinzisiwe sowuyema bathe wena ungabantu abasindisiwe edolza khona noba ungumuntu osindisi kuthethwa ngaba bantu ayingawo ngawe uphakwa babantu wena kange bathi lo muntu osindisi ubezoqona bathi nguye aba bantu hey amen kodwa sinokuqonda ngoba siyakwazi molokazi siyakwazi anti siyakwazi tatomncinci siyakwazi malume siyakwazi kuthengwa ubuhle kwanje ube ngathi awuva adiva kuthengwa kwabuhle phi ngoba ufuna ukumva athi sibona utshintsho wenza ngantoni bawude bakukhokele xa bekubona bawulele bathi abanye baya komhlabeni ingane abanye batshona komankazana njalo wena ube sothi thobani dinikele utsho lento yokuphela kwayo bathi awuyaxoka uYesu yedwa uthi nguye yedwa izani nibone naku umuntu otshintshe ubomi bami uvile ngoba ufumana ithuba lokungqina phakathi kwabantu bekunokuphikisa ngoba bakwazi ukuphikisa bakunento badonsayo ekuwe efune uyicacisile andazi noma ukuba wabe walwa phaa esibayeni walwa napha ezimbizeni kodwa ndandanda kumabayo uphinde uzophapha ufuna ukushumayela futhi wena ababona mzali basabona la muntu wayelwile 5 years ago kodwa ngofuneka uzebona bathi hayi mntami kwena xa uhlinzwa apha mani ukade uluhlaza mfondini kuye kwathini uyazizo zinto ezisimba wena wathamba njengo thina yabona mhlawumbe etsho kanjalo bayoyika ukuyilungisa lento yonakele bayazi umuntu wayengayimeli lento nguwe ngoba uthi uyakholwa kodwa babona nawe sowubukele bafuna ukwazi utshintshwe intoni bazalwane nali ithuba lokungena ebantwini xa bekubuza sebenzela ububuzwe supapasha into ongazoyichaza kakuhle ubuyokuthi bathuna nasezogweni bonke
ithethe banyani yonke lento kule point eyi-1 sizoqhubeka bathandeka and ivekeza ayikho. Amen. Yo ithi iBhayibheli ubone ngemisebenzi emihle. Abantu batshintshwa kukutshintshwa kwakho. Baqale bathethe kodwa ucaleni. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Sithi izono zethu azisakhunjulwa kwazona kwaye sime silungile phambi kukaThixo. Hlelo uzobambi kusasa kum. Ikhonto uzawuyenza futhi ndishowe. Hayi nto ndishowe. Ikhonto uzoyenza kusasa ezakwenza ube libi. I'm prophesying it. You're prophesying back. Uyabeka abazali bangafuna isiprofeti. Uyabeka. Wenza into ezawundenza ndihawuzelele phansi konyawo. Inyawo zami ndiyahawuzelela. Uyayibona uyenza kuba loo nto. Ondikhohle ukuthi umzekelo. Asafuna ukuthetha. Lento kumoshile phambi kwabantu. Kodwa ubusazi noba phambi kaThixo ume ulilungisa. Because nanukubhadalelanga nto. Inhlawulelo kaYesu yemisa phambi kaThixo ulungile. Kamba noma ungathi qithi ngoku ndisaqunukile mina uthi qithi. Kwami ndiqunukile ndingumfundisi wakho ndasikaxa uba usezulwini. Because wakuhlawulela uYesu man. Niyayiva lento bathandeka? Niyayiva lento bathandeka? Inhlawulelo kaYesu yamangalisa. Uthi mina hayi lo muntu uyiplanele kuba makayodubula la xa egqiba lo mzana ukudubula la bese sidubula naye. Ndifuna ezi questions ezithathu. Ufike lo mzana wadubula lo muntu bese sithina umzala naye asidubula naye. Uphike ngakusezulwini ngoba lento uyiplanile into mayenza uyiplan akho kwazona sibesizenzeke nje sithube bazana yozonke isono siphuma entandweni. Ukuyabuza umbuzo uthi umbuzo uphike ngoku lo mzana lo obulele umuntu usezulwini. Masimyeke lo obulele umuntu ndiyazi nihlekisa msezulwini esihogweni. Uthwani lo vele wazibulala umzalwane. Niyayazi ngoba abazana badlala kanjani. Kwakunomunye umfundisi kwenye indawo onke onebandla elingakanani elingakanani nokulo athatha isibhamu sibeka. Vele uzawuthini ebangcwabeni? Ngoba ithi iBhayibheli uze ungabulali. Okay, ubulele bani wona? Uzibulele. Uphike ngo ayicacile bantwana sesibhokweni. Icacile bazala. Umbuzo make siwubuze. Lo muntu nguye besibhadalele ukuyezulwini. Hayi ngithole namhlanje ndiyabuza lo muntu ozibulele ube nenjongo yokuzibulala at least babe bengenanjongo kodwa engenanjongo baba kule chawo sinonjongo. Amen. Umbuzo ngubani ohlawulele isono saluntu? Ukona mama ubovule. Hallelujah. Ngubani ohlawulele isono saluntu? Ngumfundisi wakhe? Cawa yakhe? Ngubani? Akendiniphe bazalwane sawuqhuba nale series. Akendiniphe uYesu ubehlawulela isono esihlukanisa umuntu nabani noThixo. Xa wamkele uYesu uhlukene nokuhlukana noThixo. Xa wamkele uYesu uhlukene nokuhlukana noThixo ngoba mnye umlamleli. Mnye umlamleli phakathi koThixo nomuntu. Umuntu uKristu Yesu.
So uYesu ndilamlele phakathi kwam noThixo. Wathi uYesu wandisondeza. Le nto kuthiwa uxolelaniso, ukusondezwa, kukutshintsho kobudlelwane. Ndasondezwa kubana kuThixo ngaye uYesu. Andisondezanga ngobubi endingabenzanga nobuhle, ndisondezwe ukukholwa, kukuzinikela bana kuYesu. So zonke izono zami xa ndikuYesu zinjani zixolele. Andibanga nathuba ke ngoku lokuthi yona njengoba ndizawuzijubula uzundiphaphamise kancinci ndikwazi ukucela uxolo xa sendifile. Lo mntu ufe ngakangacele ufe equnukile. Kodwa le okuzibulala oku nako kususiwe intoni na ligazi likaYesu. Osusiwe Sorry gospel. Osusiwe ndikwazi ukunyuka ndayithatha ndandiyeba ngake. Kodwa ithamehlo amavulekile. Yintoni lesusiwe? Umthwalo kasono susiwe. Imani bantu abasindiswa yekani le nto enoma nithi niyezulwini. IBhayibhile kwabase-Efesu ithi njengangoku usezulwini wena uhlaliswe kuKristu ngasekunene kukaBawo ngoku. Lenze elizweni lifuna ukuya kulo leliphi. Kodwa into esiyilindile ngoku ukutshintshwa kwale mizimba. Sembathiswe kungu yakwamabelebele. Ithi kulula ukuba xa lo mzalwane isindwe ave bezawuzibulala abazali basesisi bacinga bacinga banike ilayisensi yokuzibulala. Lo mfo ufike uxinzelelo kuye kwafika yonke into engaphezulu kwecapacity yengqondo kabani yakhe. Akhona umaxesha Nina ke umbombo bakanithandaza lifike lithi inyembezi zinqule zombombo xa nithandaza kodwa uthi xa imbombo yakho yacuneka. Kodwa xa uthandaza uthi zinqule zombombo uyawubiza umbombo xa uza kuwe. Kufana nomuntu oncelile ufuna uzijoya ungaxeli wena yabona lo umuntu ojike na bayithola kuye kodwa thina abantu bejiki siyavana nabantu bejiki kodwa usujoya ukuthi wena umuntu ojike wena ngixabene kakhulu. Ebathandikazi niyayibona uba sizama ukuveza ukusindiswa uba yigrant. Ngoba noba kunganetha ngale mini uyaza khona ngizothatha i350 yakho nama7 tontonini. Akekho la mali asayinelwe bani wena. Yigrant le igama layo ubheleba. Insindiso ngubheleba. Yinto eyifumana mahala ungenzanga ungayideli. Yilethu ulikhoboka lento ethile ikhulule. Kongayi kuntim lo sekhululekile apha. Bendithe lususa konke ukugwetywa kwaba kuKristu Yesu. Into efuna kuyiqaphelisise nje wena ebomini bakho ingaba ndikuye na uKristu Yesu. Ingaba uKristu kumna. Amen. Ndenza study ngapha nangapha ndifunda ngotata uAbraham nyani. Utata uAbraham bathandekayo ngumuntu apha esincoma ngokholo. Amen. Siyazilibala izinto adlula kuzo. Niyazi bakho gwala lanje ngoAbraham. Igwala. Yo akaxoka uAbraham enkolo. Amen. Hayi ndichublam. Utsho njalo mankulu uthonga ublam.
akaxoka uBlaam ekholwa imani futhi nje makalunga not uba ekholwa engutata wabakholwayo kaxoka uBlaam waBlaam ayine timing la nje ijila amen waBlaam akavelanga wamlomntu esimbone nguye waBlaam nasesiyofika kuye phaya ekugqibeleni apho sayenza intando kaThixo encwala uba ukuncwala hayi mistakes ezenziwe nguAbraham eyakule ndlela seyiqalile le ndlela but yeyi nami ndatsho ndaphola tata ezinye into endimandi izwe kanje kantata intodwa nangu ukhokho naye wayizoyika amen so sosaba ukuhamba indlela yokukhona sosaba manifunde ivesi ngivala phele i-hour bathandana amaHebrew 10:17 cela uyifunda yona amaHebrew 10 verse 17 iqale phi na ngiyaqala no verse 14 ngiyaqala no verse 14 bathandana senifikile ufikile athi amen amen uthi verse 14 kuba ngamnikelo mnye ubenze bagqibelela ngokupheleleyo abo bangcwaliswayo isamarani libe ndithetha ngomnikelo onjani 1 ubenze bagqibelela ngokupheleleyo abo abangcwalisayo abo bangcwaliswayo that is abo bakhethwa sebebuthwa abakhe naboke hayi ndifuna ba ungene mabangcwaliswe namhlanje mabagqibeleliswe amen so bonke abakhethi emzalwane uthi uThixo ngawe ngalamnikelo omnye ngoku lo mnikelo othandekayo ngama-100 rand ebasic hayi lamnikelo waseCalvary ngalamnikelo ukwenze wena osowusindisiwe wakuphelelisa ngokugqibeleleyo awunanto eshotayo apha ekukhuleni uzomane ungena kulamakamera okukhula hayi ngoba khonto eshotayo okay ngibana kwayemola mama kanjani akuphela usafuneka siqashele itaxi awunele bizani futhi ngathi awubhatalwa ndim nale taxi ngigibeze nonke niyemola ukungena emola wena ke mama anthina abanye laba ngafuna ukungathina thela mina umuntu wakwangena emola umama nanke mina xa ungena emola ndikufonela uphi uthi yona ndisemola awuzuthi ungabi semola uphi kanti uthi uselapha emnyango uba kuzona legate kodwa uphi ngiyaliva livangeli abantu nilibele ngobhatha mola uphakathi into yobana awazi kula corridor kwenzekani nakwe zizinto ozozibona ezuhamba phemola but uphakathi andike ngokaphemola kunebhodi ezibhaliwe into ethile ngapha into ethile ngapha inatsike ngapha ugqibelele into bawukafika ulapho kweyakona ayithi awugqibelelanga but uhambo oluhambayo luzwe
ukufikisa phaa kufuneka uyofika. Akusekho kugwetywa. Akusekho. Funa usuzele phezulu ngoku. Ngiyabona fana ngiva ngoba ndithethe isalfred walk tall. Ndisemona. Kanti jona ngisho uyele nje Wi-Fi. Umbe. Usihlele yazidlalela nje. Dabe ngicela uzungithathele into ethile endaweni ethile. Kutsho bani kutsho umuntu ohlala benkulu. Ngithathe into ethile. Ndiyazi wena. Kodwa andizutsho pha kuye okandiyazi ngidawubuza security. That's called prayer. Ngidawubuza security. Kubona kunendawo nawe pha emall olokudlula kuzo kodwa imini uthi hayibo kukhona nendawo ethile lapha. Uthiwa usibana wena. Ngathi sihamba phambi nawe, sihamba phambi nawe. Ndiyaqala ukuyibona. Kanti yilo mina kufuneka uyazi lena. So suzinqebe ekhaya. Suzinqebe ekhaya. Suzinqebe ekhaya. Ngomuntu ukuxela ngezinto ongekazazi wena. Kodwa uphakathi. Amen. Futhi suthi usemall. Abe uxela ngento ezise-engine garage. Awuna nemoto kodwa ulibele ukustresswa into eqhubeka engine, ulibele ukustresswa ipetrol. Awuna moto. Unexhala ipetrol yenu ungenaphi wena? Wena usemall ngoku. Eyoma ngoku nanka amaphara nakweleqo ngaphambi kwakho lo ndaba. Ufuna uphume emall ke ngoku uya kwabaleqo pha phandle ngokuyima kwakho ke ngoku. Kodwa lapha emall xa ubele emall bakhona ogqirha. Khona ifamasi, ne-clinic. Uba umbuzo ubuphumeleli sophakathi. Glory be to Jesus. Amen. Wena ugqibelele nokubana ngathi. Amen. And awutsho mina bhutema utsho lo ubhatalele. Xa ufika kula restaurant bengithethe ngabeza nento ehlaza bana ehlaza bengicela ijiki kutsho wena uphathile. Ngicela ijikele ngicela into ecacileyo mntakwethu. Uzothi uyakuphakamela lo uyakuphakamela lo uthela ukuthi ulinde iTP yami ngawe. Bazanzana uzinqebe ekhaya. Cela usithina. Yakusekho ukugwetywa. Funeka umvethise ethi mem ube uphathi mhlawumbe sekule nto bathi uthamze ecala ngelokuso. Ukugolozela nxaba ubone imeko le yakho apha ngaphandle. Kodwa akujongi uba uhleli nobani. Akujongi. Yazi benguvesi 14 lo. Mina bendihambele kuvesi 17. Zawuva kule vekeza akuzwazi noba besithetha ngantu. Ababloni baphelele apha ngoku. Nithathwe ngubani? Kunalo ngame kuthi unzima kwivoveni. Oh, sorry. Hayi ndichaphela isuthu. Chaphela isuthu. Kodwa kuyathakatha kule voveni. Voveni. Kubi. Funa wemba kona benyamba lapho esikhulu lesi. Abele suthi inkomo yazala umuntu. Kubi. Inkomo. Ungandibuzi ngemzinto esisuka kuyo ngithule uJanuary wonke. Umbuzo wami kaloku uyabona mawasenzile. Umbuzo wami ngesente ndithethe into ezingalibedi kuzibuthakathwe ubani ma-SSC phumane kuthakathweni. Phumane. Ndigqibezele bathandekayo ndithi.
uyasingqinela ke naye umoya oyingcwele kuba emveni kokuba etshilo ngenxa engaphambili ukuthi nangu wona umnqophiso endiyakwenza nami. Emva kwaloo mihla itsho inkosi, ndiyakuyibeka imithetho yam ezinhlizweni zabo, ndiyakuyibhala phi ezingqondweni zabo. Mamelani, ubuya athi izono zabo nokuchasa umthetho kwabo ndingabi sakukhumbula. Xa sowusindisi uThixo ujonga kanje. And ungacingi uba bhuti uThixo uphoxa ile nto ozoyenza kusasa. Wazi uThixo ungekazali uba ngala mini uzawenzeka. That is why wafuna indlela yokuhlawulela. Amen. Hayi indaba yensindiso ayicela ukuyeka mina namhlanje. Amen. uThixo wazihlawulela izono zethu singekazalwa nokuzalwa thina ngabanye. Singekazalwa. So xa uzomxelela uba uYesu esono sakusasa kasixolelanga, esoqala wasenza isono wasenza ephi uYesu? Sezawuyeka noba sewaya. Wathi bawo bathini? Baxolele. Saxolelwa sisezawuzalwa sonke saxolela. Funeka umuntu awuthatha uxolelo lwakhe. Alikho automatic. ubuyesu awunaye nje awukaxolelwa. Ungacawa nje nabantu abasindisiweyo kodwa awukaxolelwa. Kodwa uxolelo lunjani na? Lukulindile. Xolelwe, sondezwe Thixo. Ile nto bathi abantu noba sebebalekile bathandeka bawuvuka ekliniki babuye bezapha ekuseni. Ndithi amen ngewe. Haleluya. Ngoba le mbewu ayinakonakala. Akathi lo mfana niwe wayithatha ngapha uvuke into ekuye. Uvuke into ekuye. Ayiboni. Ungayilahla kodwa yona ayiboni. Yo! uThixo akusikelele kahle. Ayiboni. Xa kusindisa akaphinda ngakusindisa. Boy, nguwe osumiyeka. Kodwa xa umiyeka yena uhlemtshilo ndinawe kude kube sekupheleni kukuweba uyabuyela nakuye kodwa yena ngakushiya. Haleluya. Angeke. Ukuve xa ushumayela umuntu omiyekile uYesu vele ukushumayeze kuqala. Atsho kuqala ucaphele wathi andiyazi mina ndihamba funeka ndihamba funeka unyanisile. Because le nto ayiboni le nto ayifakwe nguye uyicikile kodwa yona ayiboni. But uqaphele ke lingaqali icilongo usayicikile ngoba sisibani. Yini bathandekayo? Izono zabo. Le nto kwenza isono ungasithathi lula. Xa wazi uba wahlawulelwa kanjani. Yenza ungahlaleli esonweni. Yenza noba uphakathi kwi-ministries. Hawuthi amen. Wohluke. Wohluke. Yenza noba ungwasezintenteni. Wohluke. Xa ukliye ndahlawulelwa manje. Ndahlawulelwa. Awuthi xa uphuma egospel kanti uphumela ukuyodla izono. Uphumela ukuyowanda. Amen. Yafakaza njalo. Yafakaza. Babone bephuma kule cawe kuthiwa xa kule cawe kungona usindise. Babone uphuma bathi sesake simbona. Haleluya. Uxa udibana nabesizathu uve kuthini labo nabathi ukuthula mzalwane. Amen. Thula mzalwane.
because ivasebethini mo bathi akuthi into yasekhaya wayibamba bona batsho into lapha ecaweni ubuqondo i-element ethe right bathetha uYesu Chuchu Yesu lo sesihlangene ngaye wambamba nemfundiso ayibanyanisi lapha nemfundiso wasibamba ubelivumbela imnandi kubantu bebethe sabe sibone abathi sabe sibone ungasindiswa bathi sabe sibone usindisini sabe sibone Nana wa blessed nokuthi umongameli wathi xa uzalwa inkwenkwe ekhaya sibanethemba lobumzi uyakhula ngokubuhlungu xa uzalwa inkwenkwe sibone inkwenkwe iphumela ngaphandle lathi hayi usendilulutho yini Hallelujah ngoba ivangeli ngumanqoba Angithethi mina ngeli lami nelakho eligadwa ngabazalwane wena wenzeni babazali bangakuboni unje bakubona unje anithe lo ngini ndithetha ivangeli elikwenza wena ukhululeke bekhona awuchithi giya xa bekhona xa bengekho ubuyele kulami uhlelo nguye no because akusekho kugwetjwa sekho kugwetjwa awusenaxhala tyala ba xa inokuqhawuke phakathi le taxi inkosi ndincede udade uMenge le taxi inkosi ngicela undibonise nezona bengekaziboni ufuna ukulungisa indaba yakhe ufuna ukulungisa into eyalungiswa nansi ingxaki abantu abasindiswayo bafuna ukuba busy balungisa into eyalungiswa uThixo kalunga bentenda yena uThixo kalunganga kuba silungile uThixo ulunge kuba elungile akenziwa sisimo sami uthi kuzalunga uThixo ulungile hayi ndithi ndimbi ahlale emhle akatshintshwa ububi bami udade uyazi baThixo awundigwebanga ngokufanele ukona kwami tsho njani incwadi endumiso umuntu mayonile uyazi fanele uyeva akazi phethe bathi uyeva bekufanele uba ndiyatyaka ndathuwana uthi uyamvuthi kuyakubrasha uthi yakubrasha uThixo akafani nabazali bethu abakudala athi umzali ungagibeli ihashe uligibele uphuke xa sowuphukile ndaweni yoba akuthatha kusekuqala kuphethe ngokuphukile ukuba uzofihla nokuphuka ngoba uyazi uba sizawuthini zawukazi udumeka benditheni bo ndiphukile izawuhoywa le mva rhola kuqala uThixo wena xa uphukile uyaphaya ekuphukeni ukabani akancuma kuna hayi list kongekho washe ekhaya okanye mhlawumbe sethandaze ba hey ungasondeli ndiyacinga haleluya uThixo uqala pha uphuke khona akubuza inhlungu zingakanani ebethe uThixo ungayipha kwaxa sowuthe waya ngoba ngukanye nawe Nkosi ebehamba nawe into abangumzana ndidudle ndiyedodwa ndamshiya ndanawumona nakulo kodwa ke uThixo ebehamba nami ndiphuka nje kulapha and usiqonda kakuhle isimo endikuso ngoku ngenxa yalo monakalo nangenxa yokucinga kwami into endiyenze kubani kuye athesu ukuthi babendi andilule andithini abize ambulance zisondele kuthweni andithandela uba ndizigwebe amen akho nto enamandla njengothando umkhanya kude umthandela umuntu bazigwebe yena abangathi ekumba yabona ke namhlanje ndiyambona umfundisi kwaye impumulo indlela ayiswaye ngathi ngalobe yaswaye lento empumula kodwa kwaye impumulo indlela ayiswaye ngathi hey ahle kuza ngismile mamathe ngizama ukuthetha ngoThixo amen uzigwele wena xa uqala uzigweba umvuthixo ekuwona because uThixo akafuni uphiyelwe ukugwebwa sewahlawula kwena ndandikubona uzigweba ngoku ndideke akayive Satan
Hayi, akanjalanga uthi hayi mani bazalwane godukani. Godukani. Akanjalo wanga uthi kuphoxeka abantu bekubukele becinga uzohayiza, wenza babona abantu wonwabile kanti sowubrashiwe ngumhlawuleli. Hayi awungotsotsi uphululiwe. Awungotsotsi. Besothi ngiyabonga. Ngifake ikhonkolo ngalezo. Ngisahamba kanye nawe. Woo! Fana kuthi ngathi uzofunda yobutshwa. Akunani. Oh, amen. Bazalwane niyayiva insindiso na? Amen. Niyayiva insindiso na? Amen. Njongo yami basibenje sibe yilento esiyiyo. Wena nendithetha awuzuba yiyo, uyiyo. Kama usayikopulula. Ubusazina sithi. Ubusazina sithi. Ubusazina sithi. Ngoba ngisichucha imola ngoba. Sichucha phakathi ngokimola. Sifunda izinto esingazazi ngabani ngathi. Cela ukwenza kanje. Kukhona umuntu ofuna ukwazana noYesu, athathe ubomi bakhe. Abunike kulo muntu owagwetywa. Ungabunikeli kumgwebi. Ubunike lo muntu wathini owagwetywa, owahlawulela ityala. Cela umuntu okhona njalo othi mina ngifuna ukunikela ubomi bami Yesu. Amen.